Ja, moin, moin, mien Leevsten. Ja, ik will mal seggen, in düssen Format hebbt ji mi al lang nich mehr sehn. Un ik harr ok nich dacht, dat ik nu noch mal wedder anfangen do, richtig mit jo hier bi YouTube to snacken. Wiel vör en poor Johren, as ik mit Eat Platt Love anfungen heff, dor heff ik ja ok vele Videos produzeert, dor güng dat veel dorüm, Plattdüütsch to lehren un dat in lüttjen Einheiten denn, dat ji dat mitlehren köönt. Un denn heff ik markt, dat YouTube-Videos, dat de eenfach verdammt veel Tiet bruukt. Ja, ik weet, aver ik heff ja eenfach so anfungen, ut dem, eenfach so out of nowhere so'n beten to seggen: Hey, ik probeer dat eenfach mal. Ik möcht dat mal utproberen. Un in de Tiet op Island harr ik dor bannig veel Tiet för. Un na denn bummelig 2 Johr Leven op Island, ja, bün ik denn wedder trüch na Düütschland, heff de Lissy, mien Van, utbaut un bün denn dör Europa reist. Un dat weer, ja, dat weer ene wahnsinnig dulle Tiet, aver dor hett dat leider mit YouTube vörn un achtern nich passt. Ja, wiel Instagram eenfacher för mi to produzeren weer un ik jo över Instagram doch en beten eenfacher to griepen kregen heff. Un ik müss ja ok kieken, okay, passt dat in mien Alldag mit in, blangenbi mien normalen Job? Ja, un denn is YouTube leider, ja, so'n beten verkamen, wat ik so schaad finnen do, wiel ik seh ja de Insights un ik seh, dat wi jümmers noch, obwohl ik hier kaum noch Videos hoochlaadt heff, dat de Videos warrt noch klickt, dor kaamt noch jümmers ne'e Abonnenten dorto, wat mi eenfach bannig freien deit. Deswegen heff ik mi nu seggt, okay, nu is dat allens en beten anners. Ik leev gor nich mehr so veel in de Lissy, ik heff en vernünftige Wahnung. Ik bün richtig langwielig, erwachsen un eenfach, ja, sesshaft worrn. Wo ik mi seggt heff, okay, ik glööv, ik möcht dat geern wedder anfangen mit YouTube. Un nu kummt op jeden Fall de Podcast, also de Podcast Party, Platt un Plüschmors, den ji sonst ok överall so bi Apple Podcast oder bi Spotify un so hören köönt. Den gifft dat hier ok nu regelmatig wedder op düssen Kanal. Also, denn gifft dat den Podcast. Also an all de, de geern Podcast höört, schrievt dat geern mal in de Kommentare, wenn ji noch mal Wünsche hebbt för Themen, wenn ji Feedback hebbt, wat uns natürlich jümmers freit, mehr Feedback to hören, mit wat wünscht ji jo villicht noch so oder wat höört ji geern, möögt ji us överhaupt? Ik blend hier glieks eenfach eenmal Hilka noch mal mit in. Wiel meist hebbt ji ja just us Stimmen in't Ohr un weet gor nich, keen wi dor egens sünd. Genau, also, de Podcast-Folgen kaamt, denn de plattdüütschen Meditationen, de harr ik ja ok mal hier bi YouTube uplaadt. Wat mi aver so bannig argert hett, is, dat de mi jümmers Werbung dortwüschen sneden hebbt. Un ik bün noch so lüttj, dat ik dat noch nich richtig bestimmen kann, of de Warven speelt oder nich. Dat warr ik nu aver noch mal versöken, dat de op jeden Fall in de Meditation kene Warven hebbt. Wiel graad heff ik de Meditation just bi Spotify. Dat köönt ok denn vele Lüüd hören, aver ik will ja, dat noch veel, veel mehr Lüüd Plattdüütsch höört, Plattdüütsch wedder in ehren Alldag inbauen köönt. Von dorher kummt hier nu ok wedder eenmal in de Week denn ene Meditation. Un ok de lüttjen Lehrvideos will ik nu wedder angahn. Allens villicht noch en beten professioneller, en beten beter, aver dat schall hier wedder Step för Step en Lehrpadd ween, wo ji seggt so: Ja, wenn ik hier de Videos mit Lieschen dörmaken do, denn kaam ik dem Plattsnacken jümmers dichter un dichter bi. Un denn is et natürlich ok eenfach so, wat is dat Wichtigste bi en Spraak? Leven, lehren, leven, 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 snacken, snacken, snacken. Also, wi mööt Plattdüütsch snacken. Un dat is ja ok dat, wat ik jümmers seggt heff vör en poor Johr un jümmers noch seggen do un woför ik jümmers noch arbeiden do, is dat, ik will, dat wi Plattdüütsch in us Alldag wedder to'n Opbleihen bringt. Un wat ik ok dor allens so in de verleden Johren al beleevt hebben dröff, dat weer irre. Alleen denn op dat Pangea-Festival mit so velen Lüüd plattdüütsch Yoga to maken. Un nu bruuk ik joon Hölp. Wiel ik will dissen Kanal nu natürlich schöön optrecken. Un kloor schall mi dat ok jichtenswie Spaaß maken, aver dat Wichtigste is egens, dat ji dor wat von hebbt. Also schrievt mi bitte in de Kommentar, wat wünscht ji jo? Bruukt ji Grammatik, Vokabeln, lüttje Snacks? Villicht hett de een oder annere sehn, ik heff de Shorts von Instagram sünd hier ok bi YouTube uplaadt worrn. So 'ne lüttjen eenfach Sätze för den Alldag, of dat över dat Weer snacken is, of dat över Geburtstagsgrööt sünd, de een dien Leevsten schicken kann oder so. schrievt mi dat bitte in de Kommentare oder Grammatik, wenn ji seggt, oh, Futur, Präteritum, ik weet jümmers nich, wie dat is, so de tokamen Tiet, verleden Tiet, wie maak ik dat denn op Plattdüütsch? Oder aver ok willig Tricks un Tipps. Oder, wo ik richtig Bock drop hebb, aver dor mööt ji mi seggen, of ji dor ok Lust drop hebbt, Sport op Plattdüütsch. Also, of dat HIIT-Trainings sünd, of dat, also HIIT, High Intensive Trainings, oder of dat Faszientraining is oder Yoga op Plattdüütsch, Utspannen op Platt. Hebbt ji dor Lust to? Bitte haut dat allens in de Kommentare. Ik möcht eenfach, dat düsse YouTube-Kanal, dat de wedder en Oort för Plattdüütsch warrt. Un för all de, de sik dorna sehnt, endlich mal wedder en beten mehr Plattdüütsch to hebben, de aver villicht ok nich den helen Dag bi Instagram rumhangen wüllt, wat ja ok gor nich so goot för us is, de ok villicht, wat heff ik denn noch so? Den WhatsApp-Kanal to'n Bispeel. Kummt ok allens in de Videobeschrieven rin, wenn ji seggt, oh, en WhatsApp-Kanal, dat wüss ik ja gor nich. Dor gifft dat jümmers en poor Updates, lüttje Reminder, Platt to snacken. Genau, de Hauptkanal is de Instagram-Kanal, den WhatsApp-Kanal. Bi Spotify gifft dat denn de plattdüütschen Meditatschonen un ok den Podcast Party, Platt un Plüschmors. Un ünner lisa@eat-platt-love.de köönt ji mi jümmers erreken, falls ji seggt so, ah, dat weer ja mal cool, irgendwie en Plattdüütsch-Crashkurs mit mi to maken. Oder dat ik würklich wohen kamen do för jo un mit jo denn Plattdüütsch-Yoga maken do. Dor bün ik heel apen. Ik heff op jeden Fall richtig Bock, 2026 mit Plattdüütsch wedder richtig dörtostarten. Ja, un dat natürlich mit jo. Wiel, ja, kloor kann ik dat för mi maken, aver ik heff so veel Freid doran, wenn ik jo drepen do, wenn ik de Geschichten von jo höör, wie ji denn ok wedder mehr Plattdüütsch in jo'n Alldag hebbt oder wat Plattdüütsch mit jo maakt. Un ja, dat bringt mi eenfach jümmers wedder breet to'n Smustern. Un von dorher heff ik mi dacht, worüm schall ik bit Anfang 2026 töven? Ik maak dat eenfach nu, wenn ik nu dor Bock drop heff, ok wenn ik egens gor nich so richtig för YouTube hier allens graad richtig ready heff. Schietegal, dat geiht dor drum, ik mutt anfangen. Ja, un dormit is nu de Anfang maakt. Also, ik frei mi op den Uttuusch hier ünner dit Video. Un ja, bün gespannt, wo de Reis, de plattdüütsche Reis mit us hier bi YouTube denn wiedergahn deit. Maakt dat goot.